Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Tinakudya pa nakakita ka ni Onesto. Italaang manan akayat ko kasarita. Mahiliw akong kankwana. Kat masapol nga ramidak na ito eh. Ay. Lisbeth. Oh, Onesto! Maputputin kan sa? Sa dino dayan mo? Madama akagman manihoy tayo galing ti cellphone ko. Adda kidawakan ka. Umay ka dito yung mansion. Lisbeth. Mabuting ka kadi kanya kon, manong Onesto? San ka matin nga mo umay dito yung mansion? Ato ti kayat kung ay bagakan ka. Ngam no saan nakapatgan? Saan ka pilitan? Agsarita talangan iti opisina inton bigat. Lisbeth, umay kan mang opisina inton bigat? Awan matyar aramidak dito yung mansion? O anya, manong Onesto? Sino ti kadgam dito mansion? Agmay may saklaan. Ay, adagayam ni manong Benji Tirwar. Diyak matamo no sa dino tinapanandadati kad manong tiyak. Kasta ka di. O sige, manong Onesto, depo ko to cellphone. May amon dyan na ibagak. At kita tantulangan ni di opisina inton bigat. Kampay iti. San ko apilitan nga umay dito? Masapul nga umay ka. Masapul nga umay ni Onesto. Nas ka na paligyak ti planok. Sana balin ang bumabati pa nagkita na kanyak. Tati na patag, maagaw ko ka ni Adelfa. Kung saan ko apagustuhan ni Lisbeth, ang mga numapasakitan lao na yan. Kat anyamanan ti aramidan na kini Adelpa. Diyak kayat ani Adelpa ti agikaro. Saan namot nga ta ang mapanunot ti mang sulisog kanya. Adamot ni Benji. Kan amangan no dumtengton damang jak kan Sir Amir enton madamdama. Jak ipalubos ang masikapan nak ni Lisbeth. Jak kayat nga agsangit ni Adelpa iti kamaudyanan. Patgam-gamin na tinabayagan na kid-kid daw aking kanak. Agbakasyon kan. Talaga planong nagbakasyon, amang. Kaputan na kayat ko ang madugtanan. Kaniya day-day? Diyak pa'y lang may bagay ka dayta. Kansan kong amo, no niya nga aldaw di kandak to dita. Basta dak tulatan. Kaya't mo ka di kasarita ni Adelfa? Wantatang, ipasublat yung man kini Adelfa di cellphone. Ay, Adelfa, kasarita na kakano ni mamang mo. Umay ka po. Kabayakan di pa nagsalsalita tama nung Onesto. Agi nung tapaylaan. Toast? Saan ka pa'y gaya managsardeng anaginom iti nasangar, Lisbeth? Pabaynan na ka di? Italaan. Sige, Lisbeth. Pagustuhan ka. Okay, another toast. Agyaman naglahon ay manong Onesto. Nakasingsingpat ni Adelfa. Kat nasingsingpat ngam siya. San ka di? Iso san ka mababalaw? No apay nga ay ayatem launay? Akwak. Ado tinagbidlotak. Kat agbababawiak. San ko makakastoy tinagtungpalan tipiak ko? No sana nagsinadadadi kan mami. Lisbeth. Inawis ka tadanggayan na nga uminom manong Onesto. Kaputan na sakit tinakap ko. Nagdamdamag ni mamang may panggabi di trabaho kamang. Kinumusta na ti panakilangan dagiti padak na empleyado kan dagiti akin kuko iti kumpanya. Abangan,
Nuhadda na ibaga ni Leslie keng kuana. Panag ko nakatawan, amang. Nagsarita kami langit ay malam. Ay, amo, nukasano nga gungat ni Victoria. Sapay la kumata patuloyan ni mamang ti agawid. Isuntun ti panagpudnukan ko na. Ngamno kas pagarigan ta sa bali ti pakaamuan na. Barang no day ta ti pakapilitan na nga agawid, ama. Nakagaskas at ako maonesto. Milyonaryo ti amak. Agmay may saak nga anak. Manipod kinaubing ko. Diyak na rig na. Di maipatag. Saan mo kumaasawan deta, Lisbeth? Ipatpatag na ka ni papang mo. Nasaya-saya at lakuman no nagbalinak akas ka ni Adelfa. Uno siyak kuman ni Adelfa. Tapno siyak tinayat mo. Nabartag ka, Lisbeth. Saan mo nga amo ti bagbagam? Apay, adi nakabalan nga ayat, honesto. Nakasagana kang baliw. Nanaskan may sukat ko kami na kinabak nang ni. Inagkanak ni Lisbeth. Mariknak tinabara kan nalamoy at abagina. Diyos ko, iliklik na kumait sulisog. Itay payag gawawang. Agkan na, honesto. So, padam di arakop ko. Nakasagana ka mangipaay, iti amin ko kan ka. At danda sa Ramir. Lisbeth, ibatanak. Induranak? Urihan niya gayam ti aramidak. Di naklat na kabalan nga ayadak. Honesto, kung gayam ti imbaga ni Benji kanya, agda ka. Lisbeth, nabartik ka manin. Nagadun ti nagawangam. Ananawa, sana ka din ng... Agyaman ak, manong honesto. Uri apag kanitulahan ti kadam, pinaragsak na. Anya ti kayat masawan, Lisbeth? Uri ni manong honesto dad, nabartek. Manong honesto, agan anat ka. Ang mga namadisgrasya ka. Narigatan na mo, sana matuloy ti kasaryo kini Adelfa. Lisbeth. Sige, honesto. Agawid ka. Siya kung ti makaammo kini Lisbeth. No saan mo akabalan, ipamanehom langan kini Benji Tilugan. Kat iba ti Monte Cochim. Saan, sir? Kabaalak tag maniho. Saan ako na yan nabartag? Sige, sir. Umay kan, Lisbeth. Itulnog ka ni ti kwartong. Umay kan. Ibatanak dad. Kabalang ti magna. Naragsa ka kita. Gaputay may ni honesto. Sige dad. Bayan ka ko. Naragsak ka nun ni Lisbeth. Gapo ka honesto. At dangata napasamat da. Nukas pangarigan kasta tinapasamak. Masapon na ikasar na ni Lisbeth. Awanan ti problema. Itapay lang. Masapul nga agrampakak. Wat talagayam ti masapul tayo kaya ababae. Oray at daak dito yung Manila. Dakil ti maaramidan ti kwarta. Tapno may pamuspusak ariribukan dagiti agama. Makamot na niya ti pagtungtong palan. Basta makapalasan. Kasi di nang manlamalagit nga awagan ni Amir. Ay, ni honesto gayam ti awagan. Awan kayam ti bag ko iti abay ko. Nabatik sa amin iti kotsek. Ay, muna ta. Marik nga akong ti bartek ko. Agkin-kintayagak pailaan. Kasladyak mamati. Akabaalan na Lisbeth ti mang sulisog kanyak.
Kasanon no saan dimtang ni Sir Amir. When nadatnan na kami ang nakaarakop ni Lisbeth kanyak. Tidagas na nung nagparabo ni Lisbeth. Kat ipilit na nga agkasar kami. Anya nga ta, rumbang nga tang ipudnok kini Adel pa daytoy. Ni Madam Margot. Rabiin. Umawag pa ilaang. Hello? Honesto. Nasaya at siriring ka pa ilang. Amo, nasakit pa ilang tinakam ko gan ka. Dandani ako natay kapugan ka. Sa kalpasan na, aring na nga imbasura na ko ni Amir. Noon niya man ti problema yo kini Sir Amir. Sana kay ramraman. Amo, ngagpatpatay launay ni Lisbeth kan ka. Kanuray ni Adel pa. Karaman, bukat kayo amin. May sapay dito yung Madam Margot. Nung anya kumati maaramidan na. Kit adda ijay Manila. Malaksid, nukilat adumtang akas iti inaramid na idi. Ti problema kada Adel pa kan Lisbeth ta si kaswag. Karigapak ti mapanit yung opisina. Tung palit yung bagak ka ni Honesto, hindi kalman. Sa nalaki ti anam naman da ito eh. Ni dati ngamin, nung sana dimtang, nagbaligyak ko man ang sulisog kinimanong Honesto di Rabi eh. Anam sana bale, babaan da ito ang napanunot ko. Kabaila ka dadaalan ti relasyon ta ka ni Adelpa. Nagaray kagaya man, Lisbeth. Mamikat kan. When dad, inkari ka ni Manong Honesto, di kalma na sumuri ka kiti opisina ita. Oh, maragsakan naklaunay ang makamoy tinayta. Ang kabaalam ka din, nabartek ka ijirabi eh. Kabalak dad, kan kayat ko, pagsublian nyo ni Adelfa iti opisina. Anya, Saan kayo mamati, timbagak, dad? ang awan ka diti sa bali apang panggapam, Lisbeth. Awan, dad. Naragsaka kon. Di ure pa agkasarton da Adelfa kan Honesto. Dumarayak pa ikit di ay, iti kasarda. Nagsapa ka nga may dito kasirak, Benji. Nagkapi ka din. Intagay magkaldo iti karinderya. Ada na patag nga ibagak kang ka, Sir Ernesto. Binilin na kami ni Sir Amir. Asukunak ije balayda. Taapay ka no? Maragsakan ni Sir Amir ang mga opisina kanon ni Lisbeth itang aldaw. Nagkari kanon ni Lisbeth kang ka, idi kalman. Juan, imbaga na day ta idi inawagan nak. Ta inawis nak amapan iti mansyon. Kat da ito ti pakasid daawam, Honesto. Uray ni Sir Amir, kat nas daaw. Pasubsublin na ni Adelpa iti opisina. Benji. Kasla saan anak kapapati? Saan ka di? Panagkunak. Adadakas apang panggapan ni Lisbeth. Agyaman na kiti day ta na amakin ka. Saan mo nasukunan ni Adelpa? Siya kundi makaamukin ko na. Pagkuyog talaangan. Masapul atong palak. Noan niya tinaibilin kanyak. Ay, timat ko si ni Amir da may sa Honesto. Ni Benji tinagmaniho. Nagkuyog kami ta imbilin kanon ni Sir Amir. Asukunan na kanon ni Adelpa. Ha? Ay, Tapay ka no, Honesto. Pagsubsublin na ka ni Lisbeth iti opisina. Kasla saan ka mamati? Dimagas ni Benji iti pagkasiraak. Kat deta timbaga na kanya. Nagkuyog kami kini Benji. Taada na patag ng ibagakin ka. no kasya. Panawang kayo pa ilang arod. Si Bugak man dagiti mula ka na tang itilikot ti balay. Ay na, di na natutulwan. Adelpa. Pinaayaban nak ni Lisbeth iti mansyon da iti kalman. Jak mo makayat. Tadyak kayat nga adda masakitan ka. Saan ka nagbidot iti atap ko. Anya nga atap? Idi nabarka ka ni Lisbeth. Pinanggap na kang arakupan. Anya? Dandani kagaya man na sulisog. Pakawanan ako ma.
Jak kay tagulbud kin ka. Inkarigata ti saan apasulisog kin Lisbeth. Gaputa jak kayat amasakitan ka. Ni Madam Margot. Mapay nga ta. Hello, Madam? Kumusta ka, Benji? Nasayat mat, Madam. Namin anon, anapan kayo dita Ilocos kini Amir. Inaldaw ka, iti opisina na. Awan ka diti magustuhan ka dagiti empleyada da. Nagpipintas na. Saan na kahit ni Sir Amir nga agarang magkadagiti empleyada, Madam? Imbaga na kadigan ka. Katnedal pa. Saan mo akursunada? Saan nakalaki ti apagungtan ni Amir? Tamakatulong ka no kwa iti panagsina da Adelfa kan Onesto. Anya ti kayat asawan ni Madam Margot. Adalaki ti kayat nga asawan. Wino, tiltiliwan nak. Oh, apay agi ka makatimag, Benji. Ay, kasta saan ko pa ilang ang mapanunot dahi ta abanag, Madam. Wano, inidok na. Adda nga ta nakaibagakin ko na. Ang asino ko ma. Ay, saan ka kadi pa yan nakasugat? Matagtikadan nga guruuray ni Benji. Nagawid ka no pa lang, tapnasan ang matagtakan amang. Mabalinak matasobyan. Ay, ti pagsidawak. Paya pinasukon da ka bailang. Inawagan da ka lakuman. Kabailak mo ti mapanidyo opisina. Nasayaan no pagsublin da kayo opisina. Naglaka na nagbabaway ti panunod ni Lisbeth. Sige amang, mapanak na rodan. Ay, akananad ka kuma. Di ka matulungan. Magtala ka kini Onesto asan nakabaybayan. Apo ka na pinta. Madanon kayo gayam kini Onesto dito opisina, Lisbeth. Anya ti makunama, Delfa. Maragsakan ka kadi? Ta nakasubli ka na mga opisina? Kasla sa anak pa lang. Sana nakapapati niya. Di ka kadi agyaman? Agyaman ang launay, Lisbeth. Kasla mapilpilitan ka. Onesto. Apay di ka makasao. Nakasagana ka din? Lisbeth. Nakapagpakawan ka din ni Onesto kan ka, Adelfa? Ang mga nusaan mo nga mo ngay may mansion ni Dirabi. Kat gapoy di pa nakabartek mi, adda na pasamak kada kami. Huwag no ka ita, Onesto. Saan? Anya ti makunama, Delfa? Siya kumati dumaray iti kasaryo. Si kamat gaya man ti dumaray to iti kasarmi kini Onesto. Adelfa, saan ka kumangagsangit? Nagsarita ta itayan. Sir, adda kami iti salas ka ni Lisbeth ididamtang kayo. Awan tinapasamak iti nagbaatan mi. Jak kabaalan agundawayan ni Lisbeth. Dakkel ti panagraam ko kada kayo. Albod! Ginundawan na ko, Nesto. Inarakot na. Sikat ti marakop kanyak, Lisbeth. Inarakop na. Albod ka! Mabit lang, Lisbeth. Saan ka ako na? Ipatandakan! Ang karumar dito yung opisina. Jak kaya't amaamuan na giti empleyado nga at dariribok dito unag ti opisina. Kakagura ka, Adelfa! Saan ka na kaya't makita, Nesto? Ipatandakan! Tungkalan na, Lisbeth. Saan karumar dito yung opisina? Sige, mapantay ti private room. Ijay itang agsarita. Honesto, ipanaw mo pa lang ni Adelfa. Agsarita ta na imbag inton madamdama. Kunagtupay nga adda maamuak. Nalimot matgayam ni Benji. Anya nga tati aramidan ni Lisbeth no maamuan na dayto. Maadaan nga ta itinamnama nga ibawing ni Onesto tiliknanakan kuana. Mabiit lang. Bangka di dayto nga aramidan. Makamuditan.
Basta riribukak ida. Kabayatan ti panagpapas ko iti denan, Dominic. Apeng insardeng mo ti kotse, Honesto. Saan ang mabali na makita da ka ngagsangsangit iji project site, Adelpa? Ni Architect Del Rosario laang ti makaamo iti problema. Ket nagkari kini Sir Amir nga awan ti sabali ang makaamo. Tsak magawitan na kitilwag. Masaksakitan na. Awan ti rumbo nga pagsangita, Adelpa. Jak nagilimod ken ka. Inarakop nak ni Lisbeth. Pinanggap nak nga sulisugan. Nasakitanak. Gapot ay tinalao sa panagayat kan ka ni Lisbeth. Imbaba na ti kinatao na. Sumardang ka kuman nagsangit. Ulit. Agpada kami ababahay kin ni Lisbeth. Sigod akakurkura nak. Asidog ti pusok kan ko na. Numabalin. Diyak kayat nga na masakitan kada kami. Nagsasibag ni Lisbeth ang nakapaklabit kama nito'y private room. Matadong tiriknak. Mabalin adakas ang asawa. Kamay sak nga mga awan sa bali at arigagay ko. Saan at ibagragsakan ti anak. Ay ayate ko na ni Honesto. Nga maapay nga uray anya taramitek. Diyak kabala na tagikuan. Nilata dilfal ti ayayatin na. Lisbeth. Napaayak. Anya ti rupak nga isarang ko kini Honesto. Kalpasan na sinulisog ko kat saan naglata maayat. Anak ko. Kasi kadit ikasam ti agayat. Namapaya siya kapay ti agsagaba. Siyakla kuman ni Adelfa. Nagsarita kami kin Elizabeth. Honesto. Pinaitulnog kon kan Jackie di mansion. Sir, jak amo akas jeti panggap ni Lisbeth. Ti amok mo talaga nakayat na. Ti makikapyakin ni Adelpa. Saan tan naglino ko pa eh? Masirib ka. Kalpasan tinapasamak yu iti anak ko iti rabi eh. Namnamaam ka di pa'y akayat ni Lisbeth nga agsubling ag trabaho. Sikat ti aking basol iti amin. Kas naibagak kada kayo. Dakkal ti respitok kada kayo. Jak kabaalan agundawayan ni Lisbeth. Saan lang na day tatigapuna? Saan ka di? Saan mo akabaalan nga ayatan? Ngam kalpasan ti amin. Adda ka di pa'y rupa ni Lisbeth nga iparangnakin ka. No dimngag ka kumakanyak. No saan ka kumaapi na iturayan iti posom. Awan ti kastoy a problema. Nunam namaan nyo, ajakon makapagtrabaho na imbag. No anya ti pagnadang nyo, si pupuso ak ang mangawat. Anya ti kayat mo asawet. Karkaritan nak. Pagkarkarit mo nila kay Sigmundo. Anya ti pagtultulagan nyo, ha? Awan ti pagtultulagan mi kini Mr. De Los Reyes, Mr. Rodriguez. Saan tayo ko mga iramraman? Saan asyak ti karkarita mo Nesto? Saan nakpay unay ng am mo? Di mo am mo no anya ti kabaalak nga aramidan. Ha? Saan mo pa'y anak kita no kasano ti panagpungtot ko? Hindi pa ilang atyak maawatan. No apay na si Dagtirik na kini Lisbeth. Kunak no nakasakana kiti anyaman ang mapasama kita eh. Kalpasan na nakapagsarita kami ana imbag ni Honesto. Ngamasaan ko na ipturan ti sa amarikrik-nak. Masaksakitan naglauna iti mapaspasama kiti nagbaitan may kini Lisbeth. Diyak kayat nga da masakitan kada kami.
Ngam na ipabusoy ko ni Ernesto. At ada siya ti masakitan. Kanamok ang masakitan lang ni Lisbeth. Gaputa saan akabailan nga ayatan ni Ernesto. Ninamnamak ang madadal kong ti relasyon da Adelfa ka ni Ernesto. Ngam napayak. Anyalangan tiyanta kan ni Adelfa. Kagurat na niya babae. Lisbeth, saan mo na itrangka ti vida o ti kwarto? Iswasimre kaklatan. Dad, pinaybayan daklat ako man nagmaymay sa dito'y mansyon. Kinasarita ko ni Ernesto. Please, Dad. Saan kayo nag-istorya ti may panggap ka ni Ernesto? Kaputaawan ti maramidan nyo. Babae na kuna yan ni tinapasamak, Dad. Sumarden ka, nagsangsangit. Kagurak ti panagarubos na gitilwak. Ngamjak malabdan. Kaya't kunti matay. Saan ka nagsawa? Asim. Anya taramidak, Dad. Bilinak ni Manong Jack. Tapatayan na ni Adelfa. Saan? Saan ka nagbalin na kriminal? Natay ni Rosel, gapo kanyak, Dad. Saan na dahi tati solusyon? Iso ajak ipalubos nga adda matay, Lisbeth. Nilislit ang turong rito. Hapay nga ta, imawag ka di manan ni Victoria. Talagan siya nga dadumandanon kinkwa na may panggap kinadilpa. Di pa ilang amin sumangpad, tapno iliwan na kami. Kinasaridak nga may nadilpa hanggang abangan wad adang agsagabat ti apo ko, gapugan Victoria. Ay, dahil sa dililiwa ka mga gangkang ka, Victoria. Sapay ko mata, agawid ka, nangagpaiso. Agbakasyon naklaang tatang. Agtali na dakto iti lugar tayo. No nakasagana ako iti planong iti farm. Kung ngamin na no, nakapagtulag kayo, nitigayam mo di. Naglakamot na nagbaliw ti panunod mo. Napintas ngamin ti Jaya ni Manang Madeline, tatang. Mabain na ka ng pahikan ko, na. Kaano nga rin ti sangbad mo? Dahil tati, saan ko ang maibaga kada kayo, tatang? Kaya't na kami kadya sorpresahan. Ay, nakasaga na matkit din na ni Adelfa. Nakaturo ka kaya. Kalpasan tinapaot ang panaginilimik ni Dominic. Dakpain sira ti butika. Aw-awagak ni Lisbeth. Di sumbatan. Amir. Kasanong tayo doon. Kasano ko maam-amuan na ti mapaspasamak kanya. Hello? Sa dino ti ayan mo? Mailiw ka matlagayam kanyak. Kunak no saan na kun amalagip nga awagan. Awawagam ni Lisbeth. Apay. Awan takas na awagak. Talaga ka di, adimon kayat amakibiyangak. Siya akong ti makaamok ni Lisbeth. Tabiyag mi, ti masaknan iti daytoy Margot. Awan ti problema ka, Amir. No addaman problema ka. Sika. Nagpuntot ni Sir Amir. Adelpa, gapot tabi na balaw na. Abasol ko kanon dagiti mapaspasama. Diyak nagawidan ti riknak asin mong bat. Kit imbaga, anak kasaganak ang mga wat iti desisyon na. Nupat yan na, asaan ako na makapagtrabaho ang imbag. Nagpakumbaba ka kumalangan. Sana mabalin ajak sumungbat, Adelpa. Sinupring ko tibilin na. Gaputapay na ito rayak iti puso. Nakaritak ka no, taad dapat panakgal ko ni Mr. De Los Reyes. Agat atap gayam nga dapag tultulagan mi kanila kay Sigmundo. Ernesto, kasano no pilitan na ka mangi kasarki ni Lisbeth?
Saan na mabalin nga aramidan dayta? Gaputawan tinapasamak kada kami kini Lisbeth. Nagparbo ni Lisbeth. Kabaliktad itipod no napasamak. Kadakkelan abiddot ni Sir Amir. Naipilit na, ti panangikasar ko kini Lisbeth. Saan tumot lang ang naragsak ni Lisbeth? Anya ti aramidam? Dangram? Saan ka kadi amasyan? Saan arumbang day tang aramidam? Jak amo ti agdangran Adelpa. Ad-ada masakitan ni Lisbeth. No agdin na kaming agasawa ajak mat ay ayatan. Pangaasim. Nukas pagarigan lang. Sursuro nga ayatan ni Lisbeth. Katawata makaspod no nga asawam. Adelpa. Nasakit man. Saan tayo nga amuno niya tigasat. Ang mga nuda kayo matlangkin ni Lisbeth. Tinaikari iti tunggal may sa Ernesto. Kung nga ni Margot, ajak ammo ti mapaspasamak ken kuana. Agaluad langan no mapanagnagak ti amin. Nawayaak no kuana mangipatungpal itinabayagan na plano ken ni Crystalline. Ket maagaw kon ti kinabaknang nila kay Sigmundo. Itaak no makapagpanakkel to pa ni Honesto. Ken ti plano ni Lisbeth. Urayak lang nagkintayag. Jak kayat ang maisagbak ni Adelfa. Sir, ato yung tipulutan nyo. Kat ni Jack, umay kumamat makisango kadata dito'y roof deck. Agin inumda kinamang teban di tababa, sir. Ang mga no aglibas ka nung apumano ni Lisbeth. Wan gayam, binilin ko itay ni Jack. Saan na mabalin na maipatungpal ni Lisbeth ipanggap na? Anya dahi, sir? Mabit lang, Benji. Adda ka di ibagbagam kada Adelfa ken Honesto. Ha? Sir. Nasaya atakin ka. Saan mo kumaasayangan ti panagtalag ko ken ka, Benji? Panagkuna ka Delpa. Adan pumalpalatpadan ni Victoria. Iswadi na kayaat ng ipakaamo no kaano ti sangbod na. Kaya't nata kalaadan. Nakasagana akon amang. No saan napaboran ti relasyon mi kini Honesto. Awanan ti sabali a pagpilyak. No saan ati ipabusoy ko ni Honesto kini Lisbeth. Ay, kabalam ka day. Saan ka di arumba ngay laban niyo ti ayan ayat yaw? Bayan niyo amarik na ni Mamaang. No kasano nga agsagaba. Ragsak na siguro ti awan mangipatpatag kanya kamang. Sana kayat nga agragsakak. Nasagad tinakam mo kun ni Mamang mo. Saan amang? Patpatgak ni Mamang. Uray saan na nga ipatpatag. Mabuisit akitay dya ang Margot. Saan nagtatangain ka ang awakan? Pumutak kantong patong pagla ko man. Apa Margot? Tauray ko madlaan asong batam ti awag ko, Lisbeth. Saan ka nagpuntod? Agyaman ka pa'y kitni Tanya ko matipagyamanak kan ka? Tangganak nga mi. Anya ti among, no siya ti makatulong kan ka, tapno ibawing ni Honesto ti panagayat na kan ka. Saan ko akasapulan ti tulong mo? Talaga langan niya. Kat na ibagagkan ka, asigod ano biya ni Benji ni Adelfa. Anya? Takasano nga amom dayta? Kita, uray addaak dito'y Manila. Ado pa'y latiam mo. Malagip mo pa'y day din na ibagagkan ka nga addan nobya ni Honesto. Saan nakapinati? Sa ita? Siya pa'y tinakaduktal ang nobyo ni Adelfa ni Benji idi? Kasta gaya? Saan ka kadi amaragsakan? Ababaan, ititulong ni Benji. Agbanag matlaang ni Honesto ken ka. Uri na tangsit kay to kanyak, Tita Margot. Kanakuspagak kada kayo. Sige, agyamanak. Anya pa ti kayat mo mapasama? Awan, ti kayat ko mapasama. Sige. Bastos at talaga ti agsyuman kanyak. Inidip na latan ti cellphone na.
Dapay ko maibakak? Awan nga tanti baka na. Gusto matkit di day chay ng baka na kanyak. Babaan di tulong ni Manong Benji. Ang ano siya tumatlan di pagtungpalan ni Manong Onesto. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Amo, kamaragsakan launay ni Elizabeth. Amo na matgayam tagyaman ti danga. Angam, di nalaan mo ti puno a panggap ko. Pasensya laangan ni Benji no may ramraman. Kabayatan a nariribok ti biyagda. Nawaya kami kini Dominic. Oh, kanayon ko nga arap-apan ni Dominic. Natnagan a naman pinsan direk na kankwana. Anay ko, nagatalan na panaas. Na nagututan. Anya da ito ya marikrik na. Sakyakin ko kay ti kumpanya Onesto. Di may baga, asyak ti rumukmakin ka. Sir, noon na kay sawang akmaniti sana na imbag. Pakawanan dak kuma. Ngayon maawatan dak kumamet. Amo ka masagnan kayo laki ni Lisbeth. Sanak ama babalaw. May saak nga ama. Kit awan sa bali at tarigagayak no saan at ipagragsakan ti anak ko. Sir. Apaya kaslagtok tiyad kang agsao Onesto. Agamak kakading nga damay sawang mo anyak magustuhan. Mabit lang, nakasaritak ni Lisbeth. Hello. Ang awakak ni Benji. Saan nakasungsumbatan dad? Ada nang iba unakin kwa na. Ang mga nomad na mga agmanmaneho. Kat nila masango timang sungbat ken ka. Inawagan na kami ni Tita Margot dad. Aday baga na kanyak may panggap ka da Adelfa kan Manong Benji. Anya, may pangkapitan niya. Mabit lang iha. Honesto, mabalin ako na panawan. Sige sir. Panawan kayo pengarad. Oh, ita iha. Anya ti may papan kada Benji ken Adelfa. Nasayat mo nagsarita kayo kini Sir Amir. Awan maramidan ta, no sanyag pa kumbabakan kwa na. Gapot ta iso ti akin ko kwa iti kumpanya apag trab-trabahuan ta. Naan na iti pan nakisaritak ken kwa na. Tamang no makaisawang akit di na magustuhan. Apag biit lang ti panagsarita mi. Tay mawag ni Lisbeth ken kwa na. Malidayanak man na makalagip kin ni Lisbeth. Adda nagsarita anda nga agama. Adi da kaya tamangag ka. Iso abi na panaw ni Sir Amir. Saan tangam mo? Noan niya ti pangpanggapan da maipanggap iti relasyon ta. Agpungpungtot ni Lisbeth na saan lang ka amaawagan, Benji. Kaslay gaggagaram ka no alikliklikan. Ni, apay kumaliklikak ni Lisbeth, sir. Awan ti amo kabasol ko kinkwana. Ngam, aday limlimod mo kada kami, saan ka di? Ha? Anya day jay, sir? Nabayag kan ng empleyado. Kunak no na pudno ka kanya. Di pa'y Margot kinakamuan mi ka ni Lisbeth iti daytoy? Talaga asan kayo amaawatan, sir? Sakbay nga agsarita kayo iti anak ko. Datapay nga mo na. Amok, aday ito'y tumatlang ti ibaganakin ka. Adakan ka ti Tolberg, tapno mapilitan ni Onesto amang ibawing itirik nana kan ni Lisbeth. Naduktalan din sa amatan. Kasanoan naman ta? Ni Madam Margot nga ta. Napaulimag kan. Agayan ayat kayo gayam idi kan ni Adelfa. Naita lang, ti may bagakin ka, Benji. Ninton Lisbeth ti kasaritam, noan niya, ti ibilin na ken ka. Langam ti mariribo ka na dimtang Adelfa. Kanya ka di mananday ta.
Diyak ka mo no kasanoy lawlawag ko kada kayo amang. Liliklikan ka no ni Sir Amir amangag ni Onesto tinagsaritaan da kini Lisbeth. At apag ama ipanggap kada kami kini Onesto dayjay. Ay, talaga, sanda mamingga. Pudno launa day tamang. Saan ngagtal na ni Lisbeth? Aging gaadi na maagaw kanyak ni Onesto. Ni Amir lang araw daking kukay ti kumpanya. Gagangang ikalikagom na ti pagragsakan ti anak na. Nukas ta kumamot ni Victoria. Pakaamon na niya ti mapasama kamang. Saan nanto pa yung laban ti kalintagan na iti amak? Tibukod kong tulakit din ang pagragsakan. Naging gaita. Diyak pa'y lamawatan ti amin. Saan ko napilit ni Victoria mangipod no? No apayasan nanging kamat ti bagina di nakasikog kang wana. Ngamsan naman nga tang ipalobos ngero rumanda ka. Sapay la kumaata kasta, amang. Idean yaman ngal daw. Maklatan tulangan. Inton kelat nga dyan ni mamang mo. Inasarita na kagaya man ni Dati Manong Penchi. Amom, itay pa'y kumakalkalpas ni Tita Margot ng mawag kanyak akasarita ka itinalapat. Naamuan nyo gaya man. Nagbalin akaayan ayat ko ni Adelpa edi, madam. Nalimat ka mat gaya, Manong Benji. Nasiglat ka man. Napintas ni Adelpa. Namamay, asan kaya nagkatuluyan? Saan nakakinayat ni mamang na? Agad Adalpa lang amin ni Adelpa edi. Takrot ka mat gaya. Kasala saan ka alalaki. Di mo pa'y laka din taray? Adda kumapay na aramidan ti inana no nasikugamon? Nujak nagpanunot Lisbeth. Kat nagdarusudusak. Saan ko kumaanadanon da ito yung ayan ko ita? Ngam siya, timang bilbilin kan ka ita, Manong Benji. Subliam ni Adelpa. Itan niya aman na pamuspusan. Agawam ka ni Onesto. No agbaligi ka. Da kami kanta di ti makamo iti magastos yung agkasar. Tungpalan Manong Benji. Wano, ti kasapulam agatad. Nanaskan nga agbayad kan kanin daddy iti milyones. Aramidan na. Basta tungpal ka iti kayat ko. Apay kitaan nakitikasta Manong Benji. Sabalin sa matitartari gagayam. Kunam nga ta, adyak masipsipot ang ti panangkit-kitam kanyak no dantuma. Ti ka di bagik ti kayat mo, kasukat na, ha? Benji, nagsapakan mo imalati dito yung balay? Karigata kalinibasan na kita gama, Onesto. Diyak namin kayat amamuan da nga may kakinasarita. Mabuting kan samat ng kadakwada. Diyak amo, no kasano ang nadoktalan ni Madam Margot ti relasyon mi idin Adelpa. Anya? Wan, Onesto, ni Madam Margot ti nakaamuan da. Kat agawag ka no ni Adelpa kan ka. Kasukat ti milyon a kwarta. Talaga nabilag da. Usaran dati kwarta tapno narigat latag sarsarita. Kan may isa inramraman da kapay. Impodnog da ito kan ka. Gaputa napudno kagayam, Onesto. Pagyaman ak, Benji. Urayan niya ti ibagbagada. Saan ko atong palan ida? Nakaitaak pailaan, Dominic. Kaslang kakapsot. Awan ti pagdanagam kanya. Nasaya atin tirig na. Anya? Agpa-doktora? Awan ti nadagsan na sakit ko. Sumra ka kiti buti. Awagan kan tulangan. Sige, bye. Makaluha ak manan, Onesto. Inramraman da pa yun ni Manong Benji. Tapno matagig kwa na ka ni Lisbeth. Makagura ka da Lisbeth kan si Ramir iti dahito yung inaramid da. Ngam saan dan tong agbaligi, Adelfa. Saan ka kumaagi mulay ti gura? Jak to pulos ayaten ni Lisbeth. Uray na bilag kan aro ti kwartada. Agdaw matay ti Marikrik na.
Masya na kitibagik. Masya na kinilisbeth. Mawatak mat ni Sir Amir. Lukas kumakan kuha namat ni mamang. Kasaritak ni mamang mo. Basol ni Mamargot. Nuan yaman ti panggap na. Saan na to kumamat nga inaramraman. Iti problema na kada Lisbeth kan Sir Amir. Injaya am ni Benji iti may sa amilyon. Tapno manugot ang mangagaw ka ni Adelfa, manipod ka ni Onesto. Dakal agatad, Daddy. Amo kakabailan yung aitad kini Benji dayta? Napatpatan ka siyak ti pagtungpalo ni Onesto. Saan ka di, Dad? Kabalak nga ito. Umdasen na kinasaritak. Dad, nasingid na nga gayam kini Onesto. Napatpatag ka di pa iti panaggayam da ka ni Onesto. No saan nga po kanya? Saan kuma nagbalin a tao? Injayak pa iti bagit kan kwa na. Tapno manugot lang, Dad. Saan na mabalin da ita? Ura iti imatang ni Benji, agbalbalin kan ana baba. Di kay kumagpungtot, Dad. Diyak matitid ti bagi kini manong Benji no bilang? Nila ang Onesto ti makaikot kanya. Ngayon, numaarami ti Benji ti kayat ko mapasama. Isagot ko ni Marichu kan kwa na. Anya na itang na mapampanunot mo. Ay, Dad, agmauyong aksan. Apay, kabutan niyo ka din ni Mr. Garcia? At dan tupay ay maramida ni Marichu na nabarte ka? Umaya ki di opisino, Daddy. Ngam, umuna kayo. Tumikrikot dagiti paspasamak. Kiramraman na pa yun ni Manong Benji. Nakakaasim. Ad-adala kaguranak ni mamang. Adagayam text ni Camille Kanyak. Nabayagan adi kam nakita. Nakita na kano ni mamang. Simbang batan ni mamang. Kasano nga taday tuyan. Naimbaga-bigat mo, Onesto. Anyat pa nagkunam, bagay ko kadimit laang dahil suot ko. Bagay mo, Lisbeth. Nagkitingan ti kawas. Anya da ito yung aramidin ni Lisbeth. Napimpintasak nam ni Adelfa, saan ka di? Di ka makasao. Ang mga no kaya't nakakuyugan iti private room ni Tad. Imbili na ita, di na kayat ti masinga. Kasarsarita na da kristalin kan Mr. De Los Reyes. Aha! Agdada? Ang pungtot laki din ni Tita Margot na maamo na dayto eh. Sige, agsarsarita talang arudan. Naktangan sandag iti sakak. Iti kaano man, Lisbeth. Pulos asa anak ang masulisog. Naimbagtasan anam mo ni Lisbeth ngayon may kadito project site. Kan pinalubusan na ka ni Sir Amir. Saan na masangon ni Sir Amir ti makisarita kan arkitek? Simbangpat ngamin ni Mr. De Los Reyes. Kat kadwanan ni Crystalline. Kimuyog ni Lisbeth kadakwada. Onesto, nag-text ni Camille Itay. Nakita na kano ni mamang. Simbangpat gaya. Sumurotak iti balayo intul malam. Kasaritak ni mamang mo. Agtugaw ka, Onesto. Amang ano da ni mamang iti salad na. Ni mamang mo, Adelfa. Rimor iti kwarto na. Ada iti likodan na ni Amadino. Naimbaga malam yun, Nana Victoria. Simbangpat kayo gaya man. Nakita ti pa nagkuyog yukin ni Adelfa simbangpat. Anya ti kata? Nagtulagan mi kan Adelfa dayto eh. Isya kung ti mangipudno kada kayo. Agayan ayat kami kan Adelfa. Balang kantis ababa. Saan niyo kumatungkuhan niya, Adelfa? Saklangan titang ranyo. Mamang, pagkawanan ko ma. Karbangat ti agayahat. Ayayatak ni Onesto, mamang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaktam ti anak mo.
Dagos la tinumpam. Si imatang pa ni Onesto Victoria. Basol da ito'y alalaki. No apay anatong pag ni Adelfa, tatang. Pakawanandak ko ma. Saan na basol ti agayat na Victoria? Ay ayatak ni Adelfa. Kaano pa yan? Agayan ayat kayo, ha? Kan mapait lang, tatang. Kung kaya man nga adan kaayan ayat ni Adelfa, apay asaan mo nga'y pundukan niya ka? Ako kabidot ko na ita. Pakawarin na kumanak ko. Nga madagapunan o apay. Ngayon limot miking ka na ita. Katsyak pa iti ating basol. Kasta ka diti kayat yung asawan. Saan nyo ko maapabasolon ni Ama Dinong, Nana Victoria? Basol ko ti amin. Onesto, kaano pa yung akayan ayat kayo kini Adelfa? Nabayagan. Kasubsubliyo pala di Australia iti. Kitaan nyo! Kasta ti kabayagan di pa nangilimod yung kanyak! Si kalalaki, pumanaw kan! Awan tirumbang nga pagsaritaan ta! Basta o na isagit yung anak mo. Di na kaya't tirumwari ti silin na. Masya na kita pukok. Kat kaya't dakpay akonsensyaan, tatang. Karbangan na ti agayat. Adan iti umnong edad. Amin tayo. Karbangan tayo ti agayat. Ken payat. Nagayatak mat itipot noon, tatang. Impay ko ti amin ko. Tati ambok. Kat pudno nga ay ayatan na. Edi nagsikog ka. Apay, adi mo ingkamat ti bagem. Tapno'y takder na didayaw mo. No, saan kumadi magkal niya Adelfa, bastarda? Juan, naitao kan di makal ni Adelfa nga awan amana. Tatang, iti kinaado ti bapa iti ayop nga amana. Pamati kayo nga itakder na ti dayaw ko. Kinay kayat ko ti madayo. Tapno saan nga adda amaderdar ti puso, tatang. Anya, Manong Benji? Impatong palmon tibilin ko? Saan pa'y, madam? Kay bagbagay la idikalman. Kan ado tinakakumikuman ni sir. Saan mo takanay na bambantayan na ka ni daddy ha? Kayat mo nga ramidan tibilin ko? Ha? Kayat mo wala saan? Kwa, madam. Anyat kayat mo ha? Tapno ramidan lang tibilin ko. Talaga ka di at ibagik ter arapa-apap? Ha? Madam, saan ko maan nakabababa ti panagkit-kita yung kanyak? Wala siyak tinababa ti pagkit-kitaam ha, Benji? Saan amabalin adi kagtungpal kanyak? Ta iti anyaman apamuspusan aramidak. Basta tinag kanyak ni Onesto. Sa milyon tinjayan ni Lisbeth kan ka tapno agawam ni Adelfa kanya Onesto, Benji. Nakala nagatanda ito. Oray agikat ka na driver. Sir, ada ka di panggapyo ang mangikat kanyak? Ada ka di imbagak nga ikatil ka. No, adan may sa milyon mo. Adan pagpuunam nga ginegosyo. Sir? Saan ka ngagkid daw iti sa balipay? Umdasan ti may sa milyon. Di mo kayat? Ano agbaligi ka ang mga agaw kanya Adelfa? Maasawa mo? Kan ada pa'y utang na imbaga na kami kan ni Lisbeth kan ka. Oh, anya ti makunam. Nasapsapa ka anak kareeng ngam siya. Nagkapuam. Adala napan ko kinasarita. Saan ko anadanon? Saan ka no anagawit iterapi? Aseno? Ni kadihamen? Saan, tana? Saan yun nga amuan pa'y? Tanagilimat kayo kanyak. Ay, nasakit ka di tinaka mo kanyak. Patpatgan kayo unay, tatang. Diyak kumakayat na gulpot kada kayo. Maragsa ka na, kamakang gagapat-patgan na. Adadaman na maragsakan na Adelfa. No iso ti pangibaga, may didayta? Tatang. Saan magkadi nga umdas ti balikas? Tapno may parig na ti panang ibatag mo ti may sartao. Nangruna iti anak mo. Nasaysaya ta marig na dayta pamatag.
Noy, ati pakaragsakan ni Adelfa. Pakaragsakan kumamot. Amok ti kayat yu asawan. Kayat yu akanunungak ti patumpatag da Adelfa kan Onesto. Siya, ti makapanagnak. Iti kinapudno, ti ayan na yarda. Nasingbad, no Onesto. Ay ayatin na launa iti anak mo. Sapay ko ba? Tapod no day tanga ipagpakayo. Victoria? Apay akitaan da kiti kasta, tata. Papa nakagdigusan. Ada papanan may kiniviner. Saan ka ka din na mamigat? Bueno, kaya't mula nga liglikan ti panagsarita yung nga gina. Apa man nanangag ko tinagsaritaan nyo kani Benji, kinasarita kadagos. Umdasen, ti may sa Emilio nagungkunana. Makapong tutak laon ay kinimanong Benji. Idi kinasaritak. Nagtungpal ko madagos. Sa lakas ka rin na, agtutor ka kumalaang. Kaya't ko ang makapagtignayan ni Manong Benji sakbay ang mapanunot da Adelfa kan Onesto ti agkasar. Amo kaon karbengak amang lapad iti panagkasarda iti simpaan. No kuman nagbaligya ka ng sulisog kini Onesto, awan kuman ti problema ak. Puray masikugana ko na balasang. Naita, tisaan ko ang may palubos. Jak kayat ngagpas ngay kaabalasang. Dad, mabutin kayo? Asak ti agbayad kadagiti basbasol yung kadagiti babay? Puno nga ano, tinagbalin na babae iti biyag ko. Ngamsi ka lang, tinagbalin nga anak ko. Sapay ko ma, nagsasao kayo ti pudnotad. San kayo lakit iti ang mapakawan? Nanda kumaanak ko iti sa bali a babae. Hindi pa'y kumaan nagpabigbig ah. Ngamnodan tumadok talak. Imbaga ko na. San kayo ang mapakawan? Kinasarita yung mat ni Manong Benji. Di yung palang rot inyawat kan kuha na ti may 1 milyon. Tap na makapagtignayan. Nagsapan nga umawag ni Madam Margot. Kasla mo ko na niya ti ibagana kanyak. Hello, Madam? Kumusta kan, Benji? Nasayat mo't, Madam. Katda kayo. Kumusta kayo, Mat? Apay akong kumusta, anak? Aniya, di kayat mo asawan? Awan ti dakas na iti panang kumusta kada kayo, Madam. Nakaawag kayo, man. Amok ang kinasarita na kan Lisbeth. Nalaing kamat gayam. Agasem. Tanobyam gayam ni Adelfa idi. Mas dawak nga rod, Madam. No kasanuan ang manyo dayta. Dayta di pagkunaam nga uray adda di ti Manila kat addo ti maamwak. Kat kinasarita na kakadin ni Lisbeth. Anya ti imbilin na ken ka. Oh, apay ngagsinay ka. Sige, Madam. Ada pa aramidak. Bye. Makamuditan. No makagura ni Madam Margot kanya. Nasapagay marimwar ni Mamang. Simbang pat ngagpaiso. Namagkasla kayat nakaliklikan ang kasarita. Adda ka no masaba apa parandakan vener. Nga masana kayat ngay baga kanyak ti paparanda. Na ba ngay baga no sa dino tinasapa na paran na itay. Anya? Marik na ka nasakit tinakam na ti panangilimad takeng kwa na. Ti may papani ti day taba nagadil pa. Ay, mamigat ka kit din. Wala daw ka ti trabaho. Ad-adadyak na pagsusurot ti panunot ko. Ha? Tapay mo? Adda ka butang kulaunay ang mapasamak. Kasanon numadoktalan na ti problema mikin ni Onesto. Mabuisit ak kini Benji. Inintip na kitit ti cellphone na. Kat kasarsaritak pa ila. Ni Lisbeth ti isarunok nga awagan. Nagkadkad nga agsao ni Benji. Saan na nga taakayat atong palan anyaman ti imbilin ni Lisbeth kang kuwana? Dayta. Agriringan ti cellphone ni Lisbeth. Hello, Tita Margot. Kumusta? Naragsaksakit di ti bigat mo, Lisbeth.
Kasla napagustuhan ka, Idi Rabi. Sika, tiga po na maragsakan. Katawaan ka pa'y kiti. Nagpigsan ti pagkaak mo? Dayawag, ti kinalaing mo. No kasano ana amwa masigod anobyo ni Adelpa ni Manong Benji. Ngam, saan mo ana pakadaan? Ti kaandada Crystalline kin Mr. De Los Reyes, di po'y Ilocos. Ano? Kan among kadi, anag kita dadadi kan Crystalline, di kalman. Nakdita! Among pa yan, nanyat inararamid da. Saan? Patayin kayo, amen! Makipagkitan sa manan ni Sir Amir kini Mr. De Los Reyes, Adelfa. Dahil tinihawag kanyak ni Crystalline. Amangan magmeme sa akin di opisina itanghal daw. Nasingad kayo kadiki ni Crystalline? Gapulaan kini Mr. De Los Reyes. San ka kung mga agimon? Kurso na dala una ni Sir Amir. Mas high profile pa ni Crystalline ngam ni Lisbeth. Damag ko, nga overprotected nila kay Sigmundo iti apo ko na. Amom amin na ita, ha? Adelfa, nabayagan nagtrabaho akin nila kay Sigmundo. Nasaya at nagsarita da. Tapno saan nga agatap ni Sir Amir. Apagpampanakkel ko ni Mr. De Los Reyes. Awan plano kang agsublikan ko na. Honesto. Apay asan ka amangan? Buy-buya anak matlatan. Awan ganas ko amangan. Tsak pa na ibos di kapek. Hindi ka di mamangmuti saan mo apakapang panganan. Naimbaglatid din ta napakadaak ti panangtong panakin ka. Inong tan nakakadipalaan. Saan kami nakita? Nasa Parimar. Sukunan ka di project set intun malem. Ipanaknak ko kinimamang mo. Anapod no ti panagayat ko ken ka. Amom ka di pagputput ngak. Numaamuan na ti problema iti relasyon ta. Ado ti mabalin na pagdamagan. Ni Camille, ni Manong Benji. Ado ti kontra iti inayat ta. Ngem saan ta rumukma. Agpatinggan tumata dagitoy. Kataragsak tungag na nayon ti katukad na. Tiningiting ko itay ni Mr. De Los Reyes. Kaslawan plano na amang pasublikan ni Honesto. Nasayat ba't mo kasta? Talaga ang makapasulisog ni Crystalline. Nakapimpintas. Nagpudaw. Yung nadlaw ko akit kita nakitay ni Mr. De Los Reyes. Ang oray man kit di makadlaw. Jak kabutang na jalakay. Sir, papanantayo pa'y kadi? Mabit lang, taawagak ni Mr. Garcia. No, adda iti project site. Ang damat na limawan. Ni Margot manan. Kaslasan na may pamay sa tinegosyo na. Hello? Awanan tayo tibain, Amir. Kunang nga taadyak maamuan ti kaadan Crystalline dita. Talaga nga dada kan Mr. De Los Reyes. Dandanin malpas ti processing plant. Kat mabalin nga bayag dadtoy. Kayat mo tayo ipulong ka kini Mr. De Los Reyes. Ipulong naglata. Kulam nga ta mabutayat. Nusip siputam amin agaraw ko. Amukmut amin amapaspasamakan ka. Aniya ti kayat mo asawan, Amir. No makiapa ti gagaram. Idepoy ko ng cellphone ko. Ang ganad ka, Margot. Makaal at tulat ta iti ebidensya. Karang iti aramida. But nga nakit din ni Amir. Kasano ko maamaamuan na tagiti mapaspasamag kanya ka. Ano baknang ni Amir na ipapatay ng tupay day di Russell. Uray apo ko ti congressman. Saan ang nagbutay? Adagayam baraha iti day Jeng Amir. No saan ko ang mabalon? Uray siya akong timang patay kan kuama.
Kunak man, numabayag kayo itinagapuan nyo kin ni Viner. Nagapuan nyo ka day. Kunak tupay nga papada amin alalaki tatang. Awan ti mapagtalkan kadakwada. Pagarupan nga ta ni Adelfa at jak mamuan. Dayan niya. At sa bali a babae iti biyag ni Onesto. Makita tay jay alalaki. Isot itong patungpag. Awagak ni Adelfa. Ngamda kayo ti makisarita kan kuana. Urayam lang ko man na makasangpad talak mo. Aday ta. Agriringan ti cellphone ni Adelfa. Adoy ti cellphone nyo. Urayan nyo asumumpat. Ayan niya lagad din ni Victoria. Di lang makapagtabtabal ka makaururay. Sino nga dati nakadamagan na ti Jay? Palsumat nga ro dati na ibadamag kang kuana. Ay, apoy Mamang. Ay, nawagan na ka ni Victoria. Ngamasyak ka no ti makisarita kan ka. Makabongbong daw ta si Mang Bad. Ay, yaka mo. Nulabsam tiyagsaw umasok kilabayang na di bongdot na. Ay, yak man na mo. No sino tinakadamagan na nga da sa bali anobya ni Onesto. Palsumat nga ro, tinibadamag ang guana. Nilisbeth ko na kuma. Saan na ba'y matgagam mo? Ano, nga ta nagkitaan na? Dahil talang tisan ko nga mo. Ay, kaputi dahil taanabuan na. Kaslam mo ko. Noon niya ti sumaruno ama pasamak. Ama? Padaanan ti sumaruno ama pasamak. Ay, pag sinaan na kayo lagad di kini Onesto. Kalpasan ti pa nagsinami kini Benji. Itata na saraka kung tipod no amangayat kanya. Talaga ka ti nga ipaidam ni mamang ti pagragsakan. Ay, apo. Sige, ama. Ituloy kong ti pa nagtrabaho. O, sige. Agan anad ka dito. Saan mo na yung pampanunutan tinaybagak? Madadalang ta beauty. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga saan na ngayon kaan ni Lisbeth? Kasano itan? Anam, uray niya ti ibagbagana. Saan ko atong palan idakin ni Sir Amir? Nakasaganak iti anyaman akayat dang aramidan. Hello? Hello, Manong Benji. Nagbayag ka na sumumbat? Nagtignay ka? Oras pa ila ti pa nagtrabaho ni Adelpa, madam. Nung amay pa lang kami nasan pa lang ikatanid, Daddy. Ayan mo. Adak dito yung ti opisina. Or orayak ni Sir Amir. Kat? Ni Onesto? Ada iti unag ti opisina. Ado ti aramidan na. Sige, Rodan. Yung bilbilangan ka, Manong Benji. Ay, initap na. Pangpangtaan nak ni Lisbeth. Ngam uray anya ti ibagbagana. Uray na bayagan, ajak kayan ayat ni Adelpa. Salak nibak. Nakasagkan ako man ang mapan na opisina. Kumiti dahil ito suot ko. Makapagtapal pa yung atan ni Onesto. Asaan ang masulisong kanya. Napukawan, tikanas ko. Makapabwisit na tiya Benji. Awagat man lang ni Tita Margot. Iso ti pagpupong tutak. Teka, agon unin ti cellphone na. Oh, Lisbeth. Anya ti mawagam? Kaya't ka nga ro da kasarsarita, Tita Margot. Apay pailaan. Kunan ni Amir, asaan kayo kano abibiyangan? Natiunan pa eh? Inidip na ti cellphone na. Si kagayam din nakamuan ni Mamang, Camille. Maawatan ka. Saan ka kagura? Sa balila siguro tinagawatan na. O sige nga doon ha. Agrobatak mata niya gawit.
Okay, bye. Honesto, Onya, naistoryam kan Camille? awan din limat ko kan kuana. Nasingad ti pa nagkayami. Agtalakak kan ka. Ngam, nagbutang nga takin ni mamang. Mapantang Ruden. Sakti makamu ang makisarita kan ko na. Amangan mo ta makaidanon kin ni Lisbeth ti pa nagkuyog ta. Nakita kita yung agsarasarita damari kan Mr. Garcia. Agipunong lakit ni. Ngem awan rumbang akabutang ta, Adelfa. Sumrag kay ti kwartom, Adelfa. Dua kami lang iti daytoy alalaki ti agrim nisot. Uray da kayo amang. Saan kayo amakibiyang? Kabaalak na ito Amadinong. Saan kayo madanagan? Ay, sige nga, Rod. Nag-anos ka, Honesto. Ipanagnak mo kini Victoria. Anapod no, ipanagayat mo kini Adelfa. Sige. Tsak amuno niya ti impakpakan mo kini Tatang. Tana si nagtirig nanakan ka. Madlaw a pabor iti ayan-ayat yo iti anak ko. Nana Victoria, nagkariak ni Amadinong. Ajak baybayan ni Adelfa. Gamaan niya ti inaramid mo, ha? Agpapada kayo alalaki. Saan kayo amapmapnag iti maymay sa babae? Nagbidot kayo iti dayta. Nila ang Adelfa ti ayayatak. Uray baknang ni Lisbeth. Jack kinayat. Baknang pay gayam ti babae nga agmamauyong ka. Anya jay ko nam? Lisbeth? Kaya't mo asawan. Ti anak ti akin kukway ti kumpanya. Isungag paiso, Nana. Jack ni namnama. Agayat gayam kanyak. Katno nasapsapa kumaan amuam. Saan mo nga inayat niya, Adelfa? Agpata kayo iti lalaki nga inayat ko. Napatpatagkan ko na ti panagpabak na tapno na wayang agpapas iti na duma-duma a babae. Ni Adelfa lang inayat ko, Nana. Napudno akiti anak yo. Jack kaya tapasakitan. Tasak ti ad-ad ang agliday. Awan ti panagtalag ko kada kayo anak daki. Kaya't kung agsina kayo kini Adelfa. Anya? Amo ka baybay am tumitlaang ti anak ko. Papanan na asaan ka masulisog iti kwarta kan iti kinapintas ni Lisbeth. Jack ipalubos nga agsina kami kan Adelfa. Irupir ko ti inayat mi, Nana. Pumanaw kan! Saan ka akayat akasarita pa'y honest? Adaywam ti anak ko! Maawatam! Adelfa! Agsubli ka! Oh, saan na kung naintal talaga? Nakarawar lang arutan ni Honesto. Kinamakam na pailang. Anya launay di kamatan na itiday. Jay alalaki! Palubos mo na, Adelfa. Akasarita na di kaya nayat na. Saan ka kumangagbalay na natangkan launa iti puso na? Isuha natangkan tinakam ni Adelfa. Tapi nanunuyan niyo, Tatang. Awan sa bale. At inarigagayak no saan. At ipagragsakan ti apok. Masirib. Kan addaan iti umnong edad na Adelfa. Amunan tinasaya at kandakas para kang kuana, Victoria. Naskan amayadayok ni Adelfa kin ni Honesto. Nunaskan ngagsubliak iti Australia. Kat ikuyog ko ni Adelfa. Aramidag Tatang. At adaman ni Dan. Asaan nga umanugot? Abay, Victoria, talaga ka di asaan mo akayat? Ngagragsak ta anak mo? Amok abaybay ang tumatlaang ni Honesto. Awan pulos pa nagtalag ko kadagiti lalaki. Anyamanan na ito nga aramidam iha. Hindi pala nga pawilan ka nga ginom itinasangar. Nasaysaya at paikit din namatayak, Dad. Saan? Apay ka di manan? May sapay ni Manong Benji. Kakurkurak. Tinawatan ti may sa milyon. Anyat kayat na, ipaay ko kankuan na ti bagik. Anya ka nila ito na mapampanunot mo. Saan ang napatag tinayaw mo? Gapit pa nagmauyong mo kani Honesto. Kakurat at kaya man. Saan nga umno na ito nga aramidam? Doon niya laditan ti mapampanunot mo. Sumardang kan nga gininom.
Kasaritak tumanan ni Benji. Nasken, atong palin na. Ay, lim-lim tegen daging timatam iti kasasangit mo. Rabin, amangan magkakapsot ka sumbrag inton bigat, tanabuyatang ka. Diya ko nakabakam ni Onesto. Amang, San nakakadi nginawagan? ginawagan na. Kinunagkan ko na ngayon ton bigat langan nagsarita ka ni. Langag ko amin na nagsaritaan bakin ni Mama. Apo, Ipagsakitan lang unay tinagam ko. Saan nakakayat akasarita ni Mamang? Kaya't nakapapasa. ay, nasaysayat. Nasaan kayo bailang agsarita, kundi mamang mo. Ada jalan masaktan ka. Amang, talaga ka diya saan nakapatpatgan ni Mamang. Ipahidam na ba'y ti pagraksak? Abartak manan tiyanak ko'y tirabi. Talaga, apag mamauyungan na launa niyo, Nesto. Tilar aramidan nan. Sir, lading itik nga ibaga kada kayo. Saan ka makasidag kini Adelpa? Simangpat ngamin ni Mamang na. Anya? Naturay ni Nana Victoria. Pinilit na kami idi. A pinagsina. Victoria ko nam. Diyak kaya't nga iramraman na ni Nanang ko, sir. Isong agpagpakasak kada kayo. Makamu ka. Uray anya pamuspusan. Masapol ngagtungpal niya Onesto kani Lisbeth. Insardin ko pala ti kotse. Tapno makapagsarita ta na saya at Adelfa. Amo, diyak maawatan ni Nana Victoria. Kaya't ko nga irupir ti ayan-ayat ta. Ngem kayat na ta apag sinaan. Maragsakan lakit ini Lisbeth. Numamo na daytoy Onesto. Uray anya ti aramidin ni Lisbeth. Diyak pulos maayat. Adayo ti nagdumaan nyo. Nakasagana ka nung agbali yun. Anya ti kayat masawen. Nabanugan ti puso ko, Onesto. Nabanog ako nagsangsakit. Kaya't ko nitagin na. Sumuko kan kasta ka di. Ipalubos mo ayadayo na ka ni Mamang mo kanyang. Sumurot ka kenkwanan og sumbi di Australia. Tsaka mo. Mariribukan na klaunay. Naguguran ti pusok. Sumarbin kan gagsang sangit. Itulnog kan. Amang ano addan ni Sir Amir iti opisina na. Ket agatap pa no awanak. Amangan may sunday ta umawag kan ka. Lumasaga ko. Mabitla. Kasalitak ni Sir Amir. Hello, sir. Aglablabas kan, Onesto. Amok, agad buwam niya Adelpa. Kwa, sir? Saan ka makasao tapodno ti kunak? Inted ko ti kotse. Tapno ada pagluganam may papanit ti trabahom. Ngam saan na mabalin nga usarem iti personal abanag. Sige, sir. Amok to naman minsan. Lading itatla unay. May sapay dayjay at Dominic. No kaano ka sa pulak? Saan nakasumpatan? Uno, aday ti sidong ti sabali a babae. Saan a mabalit? Nalpasan anay lawan kankwana. At ang agkapsutak. Gapot jak malapdat tagpungtot. Anya na ito yun na marikrik na. Agpakuyog ako iti doktor kini Dominic. Dandaninjak kabalan ti bumangon. Sa ita ka sa bulak. Nidang isublat ko ang awagan. Ang mga no amuna taayan dayjay ado. Gumata nga kiti baro alugan ko. Tapno ad aramatek no kasta nga agpasyar kami kini Adelfa.
Makaman na panunutan na si Ramir, nagpampanakalakin ko na. Jak ipalubos at ikalintagan na ti masurat. Hi, Onesto. Nagkiting ti kawas ni Lisbeth. Nakaingingpis. Oh, Talaga kaya't nakasulisugan. kita anak matlatan. Ni Daddy. Itay pa api manaw dakin ni Benji, Lisbeth. Kastagayam. Mapanak pa iti private room ni Dad. Nakadano na kun dito'y project site apang opisinaan ni Adelfa, Onesto. Awanan ka iti pain. Ad-adamanan akagkura ka. Lupod no nga ayatam ti anak ko. Saan mo ko mga ipalubos nga irurumanda? Nana Victoria, may saak lang ang empleyado. Kaya saan nga iniruruman na Sir Amir ni Adelfa? Kaya't nalaya nga iliklik ti imay ni Lisbeth kadagiti tao. Yawid ko ni Adelfa. Ipanaw ko laangan. Tapno saan kayon nga kita pa Ma'am, Bakit ka lang panditi ko si Benji? Kasaritak na ni Adelfa. Kura ka, Onesto. Tsak maaklon da ito'y anamay antakin ni Adelfa. Sika? Ramiro Rodriguez. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Manipur ready ka na at adli mo pa nagpakitan kanya. Nasurukan na 20 atawan tinapalabas. Kasla saan na nagbaliw tilangam. Saan atay tati kayat ko abang ngagkan ka, Ramiro Rodriguez? Papaya makagura ka kanyak. Awan ng buk abarsol ko ka. Napaklan ka man ang linaw. Kakurak tayo yung aldaw apan nakakita kan ka. Talaga saan ka amaawatan? Tsak naman ngagkita ta dito eh. Kaya't ko lang kumakasarita ni Adelfa. Sige, panawan kan. Anya talaga tirantam dito eh, Victoria. Agkalma ka kuma. Kaya't ka akasarita. Ada kaya't ko alawlawagan. Awan tirumbang apagsaritaan ta. Titakan! Nagdardarasan na pimanaw ni Victoria. Kagura na klaunay. Malagip kon. Isulakit di tinakitak idi. Iti igid ti baybay. Agam-ammo da mamangkin na Sir Amir. Kasano? Siyak lagit ni tiranta ni Mamang. Hanggang pimanaw matan. Kasta unay apa nagtibayog. Anya ti kayat nasawan da ito'y amarikliknag. Adelfa, kumusta ka dito eh? Nasayat mo, sir. Sigurado ka kadi iti dayta? Sir? Amok kayat mo ti makasubling ang trabaho ay opisina. Andaken ka ti tulbag. Anya ti kayat yung asawan, sir? Uray jakon ibuksilan. Masirip ka? Panunuta man ang bagti amin. Mabalin ko nga ti sweldom. Uno, dutukan ka. Amang imaton iti pabrika. Onya, Adelfa. Papaggasam tilugan, Biner. Kaya't ko ang makasublitan ni Chipalay. Saan ang mapalin ang makamakam na kami tayo siya lalaki? Mga no na ipakan ni Adelfa kin ni Ramiro. Asyak tinana. Saan ang mapalinda ito'y? Nakalagip kayong imawag, Mami. Kasla sanda kakailiw ang makita? Anya? Nagtulagan niya di asawa yung Amerikano nga laendak dito Amerika? Kat ditan ti pagtuluyak nga agadal?
Ha, saan? Diyan ko man nugot. Naday talang ti bagayo kanyak. Sandak na kumanginaw awagan. Dad, amuyo ka din o sino timawag kanyak? Ni Mami Loribel. Akasa, kaya't nakaalaan ni di Amerika? Anya? Ay, urayak na nagigto di tayo rilaglagayan akon. Kung naglagid din no na disgrasya. Naipigsala ni Biner pinagpreno, tatag. Ay, kung nagman no sinukon mo ni Adelfa, saan mo matagadwa? Nakadano na kun ijay. Ngamsaan ako na nagtuloy. Kapo iti pan nakakita iti dayjay alalaki. Ha? Asino ang lalaki? Tsak ninamnama nga isugkayam ti akin kuko ay ti kumpanya pagtrabahuan ni Adelfa. Kat iruruman na pa yan. Doon nasapsapal ako maanaduktalak. Kat pinilit ko iti ni Adelfa sumurot kanyak iti Australia. Tatag. Adelfa, nadlaw ko nga pa kariribukam. Isong inawis ka dito igit ti baypay. Tapno makapagwayas tang agsarita. Imay ni Sir Amir iti pangopisina ki di project site. Ada kayat na mapasama. Anya day jay? Ada ka no kanyak itulbat. No kahit ka makasubliak ang opisina. May nga to ka no ti sweldo. Wano, isyak to ti posgan na amang tarawidwid iti pabrika. Napintas dito ajaya na ken ka. Talken na ti ka ba alam? Wano, kaya't nakapasuksukan. Amo ka kayat na makisina. Tapno nawaya kayo ni Lisbeth. Dahil tama ti pampanunutek. Anya nga ron ti panggading mo. Rumbang ka di asalutsudang kanyak tayo ta honesto. Amum na niya tiriknak. Kasi ka lang tinakasara kang iti panagayan. Kaibatugan di biyag ko iti panakapukaw ko kanta. Pakawanan na ka, Delpha. Diyak kaya tapasaktan ka. Saan ka kumagagsangit? Masakit anak laon ay honesto. Kasi na nagbasit di pa nagkita dagit di babak ng kadatayo anak kurapay. Ti amuda kat magatang ti ayad kang kinaragsak. Napatid ni Lisbeth ka ni Sir Amir. Aramidan na amin na pamuspusan. Tapno agragsak ni Lisbeth. Di na mo nga dagaya masaktan. Masya na kini Lisbeth. Siya kad ada masakitan. No yung sakripisyo ka. Tatan. Pesim rekay dito si Led ko. Ada ka di bagayo kanya. Simbangpat ka din ni Adelfa. Ay, ewan bay. Ada kayat ko amalaw-lawagan, anak ko. Nariknak, dinakaruaguram kini Mr. Rodriguez. Nasakit tinakam ko iti panangirarumanda kini Adelfa. Akasam, na pinagparangdaan nakakaasit at tamaatrapaho na. Ay, masakitan na. Masaktan mat niya, Adelfa. Apay kumaadyak masakitan. No masaksakitan ti anak mo, tatang. Nagkurang aklang ata iti panangiparik na. Ngam dito'y pusok. Patpat kaklaunay ni Adelfa. Gaputag tara kan lasag ko. Dupay. Iso ti pakakit kitaak iti panagbintot ko. Agparparik na kaniya. Ada na dagdag sa nagabuna. Nakaguram ni Ramiro Rodriguez wenno Amer. Anya ko ma, tatang. Sika, di makasungbat iti dayta sa lunsod mo, anak ko. Naunda yun na yan na panawin. Ngayon limod mo. Nananayan na balasang na, Delfa. Rumwar kayon dito silat ko,
sumbatan. Saan mo aliklikan pagsaritaan di amin? Karbengan nama mo na Adelpa. No sino ti amana? Ken pakariknaan na di pamatag. Dimbakkel ni Adelfa, asaan na anadan na anti amana. Ibagayo kin ni Adelfa, agit katan iti trabaho na. Ha? Sumurot kanya iti panagsublik di Australia. Siyang kadagulit mo dayta. Imbagak madkeng ka. Urayan niya der Aramidang Victoria. Saan na sumurot ni Adelpa? Anay ko, kasla dyan maituran tiyot. Nakagkat-kat. Inulit ko pa iti nagtumar iti agas nga inreseta ti doktor. Diyak maklunda ito. Nuapay anay law anak kini Dominic. Saan ay kang parang kanyak? Diyak pa yan maawagan. Kaya't ko ti maturog. Nga sa anak apaturugan da ito'y amarikrit na. Nanay ko! Papayarin mo kayo pailaang, madam. Rabiin. Adalaan kayat ko adamagan kan ka, Manong Benji. Anyat mapaspasama ka ni Daddy, ha? Kasla, jak maawatan ti kayat yung asawan, Awan si Sirbi makasarsarita. Makasuruna ka ni Daddy. Kaslawan bibiyang naure ala anak ni Mami di Amerika. Kasta ka di. Amang ano na bannog laang, madam. Ikat lang, oh. Bikat tulaang. Kasarita ka na yung bangat. Hindi ko mapay. Ngay bagak kang gada ito yapo. Kaya't ni mamam, nagikat ka di trabaho. Kat sumurod ka kano di Australia. Anya? Kunak mo saan ang nagsubli di Australia? Ay, yak mawatan no niya di mapaspasamak kan ni mamang mo. Kelata nagbaliw ti bangedeng na. Ewan gayam, nakitam, di maigi pagtrabahoam. Wan amang, ngam, mas tawag ta sana nagtuloy. Ngam, nakita ka nagsarita da ni Sir Amir. Siya, nakayat ni mamang mo, amam da ito'y. Saan ka de, Aramero Rodriguez tipod no anagaan, takin ko kay ti kumpanya, pagtrabahoam. Agam mamuda ka ni mamang mo. Kat nakaro, di gora na. Itay pa'y awagak ni Margot. Gamsaan nakasungsungbatan. Mabusta mariribo ka naklaunay. Iso ti pagpupong totak no kaskasano. Amir! Apay nga talaga sumungbat ka. Kariring mo ka di palang. Juan, taladawag anak kari. Gapo, tanabartag ka manan. Mabaybay amon tinigosyom. Pagkunaam, iti dayta. Uray adda ak dito Ilocos. Adda pan nakamatak amang sipsipot iti amin nagaraw mo. Masansan ka no ang nakarikap ti butik. Dinanon na ka ni mamang mo iti pagtrabaho am tapnuyawin na kakuma. Idi agawid. Isan na ka matakadwa. San adimano diti pangopisina ak amang? Ang nakita ti panagsarita da ni Sir Amir. Kaslagap ang muda. Agam mamuda. Inaklon ni mamang muda ita. Ngumsan na akayat ngay baga. Nukasan no anagam ang muda. Agtipayo ak manan. Kasaritag to na yung bagintong rumwar ti kwarto na. Sige amang. Mapanakag digos. Awang gayam. Imbelin na. Asan ka na sumbrag iti trabaho? Saan ang mabalin amang? Diyak nakapagpakada kini Sir Amir. Day tamat ti problema. Kinasarita nak ngamin. Tanya ti imbaga na. Saan nangin diretso nga imbaga? Ngam, maawatak ti kayat na asawan. Asyak ka no ti tulbat. Tapno makasubliak ti opisina. Maingato pa iti sweldo. Wano,
Siyakto tidutukan na amang tarawidwid iti pabrika. Paborika? Ngam ti kasukat na. Makisina akin ni Onesto. Ay, apo, kanabindas ka si kamat. Nadagsan lao na iti parikod mo. Magtakkel ti atap ko nga damadingar aramida ni Margot. Nagado ti problema. Mariknak nga agpada da Adelfa ken Onesto ang makipinatangkan kanya. Talagang agin inayat da. Jack Macklon, an Elizabeth Jagbalin ang nakakaasi. Oo. Malagip ko ni Victoria. Nakaro, tigura na kanya. Oh, saan ang nagpakada kanya kini? Sinapol ko. Benji. Malagip ko. Nakita kayo kan Elizabeth idirabing agsarsarita. Adda dinamag na may panggap kada kayo, sir. Kaslaawan ka no bibiyang nyo. Ore alaan ni mami na ija Amerika. May sapay na jaya babae. Ita lang ti panagpadlaw na kanya. Sa anak nga manugot, iti kayat na ang mapasamak. Talaga asan nakakaypasumpatan ni Dominic. May samot day jay adang. Plight na kanong ita amapan i Cebu. Kalpasan ti panagpasyar na Cebu. Agdiretsyon to kanon i Lawa. Di pa'y agkita dan kan ni Amir. Saan amabalin? Ang asino ti pakamamuan ni Amir iti mapaspasamak kanya. Saan at amaputang nalpas maglaangan abinay pa'y anak. Kaday kay mat at Dominic. Bala akak. Nakasagana ak amang payat iti mangpatay kan kwa na. Wano siya kun ti mangpatay kan kwa na. Tauri ito akamin amata. Nangag ko tinagsaritaan da Adelfa kan tatang. Nakita kayam ni Adelfa ti panagsarita mi kin ni Ramiro. Naskan ama ipanaw ko ni Adelfa. Victoria! Saan aksamat ang makaliklik kin ni tatang. Sumrag kayo! Sana nakatrangka dayta? Ay, nurimwar ka kumaytay. Tapno makapagsarita kayo nga gina. Saan nyo ka di nga imbagat imbilin ko kankwana? Imbagak nga makasangit. Ay ayatin daw na ni Onesto. Saan na kayat nga ginadayo da? Saan ang mabalin at dinaktumpalan, tatang? Awan laban na kadagiti babaknang. Irurumandalaang iti kamaudyanan. Ibati ni Onesto nga agsagsagapa. Napatigla ka diti magakanyak ni Sir Amir. Saan na kayat amang ni Emily ti pagsalitaan mi. Iso ay pinaayaban na kiti private room na. Onesto, anda kayat ko adamagan ka. Anya tinagan ti inam ni Adelfa. Victoria, sir. Anya? Victoria. Do kasta. Agam amoda ka ni Benji. Well, sir. Naibagan samat kada kayo ni Madam Margot. Asigod nga agnobyo da Adelfa kan Benji. Agyaman na, Onesto. Di ko mga rod Benji tinagdamaga. Sir, ni Benji ti adda ang makaamam mo kadagiti agina. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.